Kitai begulai baru ba ensera Menteri Adi Mali Tebuka tu. Ku arap kita agi ingatka bekeni ku gaya genteran ensera tu dilengkaka kitai ba tusun ti ke 12 nya tadi. Au buga tuai kelia. Tenyu makin begedi agi ati iya. Meda orang tu tadi makin lama agi mayuh agi ngurang rindu ka menteri adi. Laban semua pengawa iya tujuh bengkah ke udah ngasuh iya kereja tadi tak lalu enda ngasuh menteri adi tu puri. Nyadi hari siti benung buga tuai kelia tu berundingka pengawa ke deka dasuh iya gaga siku nya. Dia lalu datai temuai siku nusui berita ngagai iya. Nyadi kenu ku temuai nya madahka dalam menua sebengkah iya ke enda berapa jauh ari Danau Alai. Bisi deh tuai siku diau dia. Nyadi nama tuai nya tadi Manggi aka tali Bujang Jelatung Tawang. Iya tu mangah sereta jai endar ati lalu iya bisi nginang jelu engkuli bisi 30 iku dinang iya. Jelu nya endang tak dajar iya depatih iya makai dagin mensia. Tang nian ati iya ngaga pengawa ke bansa nya tadi. Nadai orang nemu kebuah iya. Nama deh jelu nya tadi tenyau patih bendar dia lalu enggai makai utai bukai udah nya. Dini iya ka makai utai bukai ga tiap tiap hari iya diberi orang makai dagin mensia. Nama enda dagin mensia sigi enda diperening iya enggai iya makai. Nya mai sida tu tadi mangah bendar lalu orang nadai berani semak jelu engkuli 30 iku nya tadi. Sereta ninga berita orang nya tadi dia dibuka tuai kelia. Gaga dati iya lantang bendar iya. Iya lalu ngasuh Menteri Adi nangkap bala jelu engkuli nya. Lalu mai bala sida nya tadi idup-idup pulai ngagai iya. Kenu ku runding iya tadi. Tentu menteri adi nya enda tetangkap ke jelung kulit nya. Lalu tegal nya tadi enti iya enda tetangkap ke jelung kulit nya iya empu lalu parai ka dempa jelu bangat ngemayuh nya iya ke mangah enda. Nama ninga nya tadi nadai menteri adi mimit pan nadai gia bantah enggau jaku buga nya tadi. Enda gelesi bulu iya. Iya lalu bejalai lalu mai semua sida ke bujang-bujang iya ke sama gagah-gagah nya tadi ngagai menua semak Danau Alai. Pia mega aya iya Bujang Paku Lawang iya ke udah enggau iya munuh naga suba pan dibai iya mega sama enggau sida iya deka nangkap bala engkuli iya tadi. Lama ga sida iya udah bejalai ari endur nya tadi sida penyu datai ga ba tisau tebing Danau Alai. Udah nya baru sida iya mupuk ngagai menua Manggi aka tali Jelatung Tawang. Orang ke diau ba menua bekelingi dia tadi lantang enda ati ninga berita bala sida nya bisi datai deka nangkap bala jelu engkuli nya tadi. Nya alai orang ke empu menua semak danau lain tadi lalu nyambut penatai sida Menteri Adi tadi lalu bebasa ke sida iya. Naka ulih meh ngintu bala temuai bala sida Menteri Adi nya tadi. Bala Menteri Adi lalu bepalan ba ba menua orang nya. Nyau hari siti sida iya lalu bejalai ngagai kandang kuli. Lebuh sida iya datai semak endur nya tadi lalu betemu enggau Manggi aka tali Jelatung Tawang ba redas ba ujung tanju iya empu. Menteri Adi lalu mansang agi iya. Enda sempat endur manggi aka tali bujang Jelatung Tawang nya tadi. Endur iya udah ditangkap Menteri Adi. Nya alai sepi diri udah ditangkap orang baka nya, iya alu mengkasak tang tangkap Menteri Adi bangat kelalu balat. Nya alai iya enda telepas kediri. Bala sida bukai lalu nulung iya masung manggi nya tadi. Iya perlu ditanchang sida ba kaki, tanchang ba jari ne. Nama nadai penyadi meh manggi nya tadi. Udah nya sida iya lalu mai iya ngejang ke rumah nya jauh mimit. Dia sida lalu bejaku ke bansa ukum iya ke patut kena ngukum manggi iya ka tali Jelatung Tawang nya tadi. Ninga sida iya deka ngukum iya dia manggi tu tadi lalu takut ndai iya. Iya ngenji anyu getar-getar. Oh. Tak baka turus ke teruju ai deras. Oh meda iya gaya nya tadi. Dia deh menteri agi lalu bejaku enggau iya, nyadi ku iya, Nuan tu mensia ke pemadu jai. Mimit pan nadai menuan tu megai pengasih bisi penyinu ku orang. Nuan tu selalu nusah orang aja-aja. Semua mua nembiak nuan nadai rindu ke nuan siku orang. Pia ku menteri adi. Sida iya nadai pengelantang. Ngelama tu sida semina bebasa ke nuan ngapa semadi laban enda tau enda laban takut kediri dibunuh nuan. Nuan salah nuan laban nuan megai menua nunda runding nuan empu siku. Kami tu nya deka muai nuan ke dalam kandang jelung kulit nuan empu. Ngelama tu nuan munuh nembiak nuan. Enda sigi rayat ambat nuan dasuh nuan empa bala jelung kulit ke tupi nuan nya. Nya alai diatu uhh nyu datai ba idar nuan empu ka nerima ukum nya. Kena malas pengawa nuan ke udah jai ngelama tu. Awak ke jelu engkuli nya pan sama nyepi bekeni ku asai isi nuan. Nemu nya sama enggau asai isi orang ke udah dempa iya diberi nuan ngagai iya suba ka tau ka bekeni isi ti. Lagi mih jelu engkuli nya nyepi iya. Pia ko Menteri Adi tu tadi bejaku enggau Manggi yen tadi. Nya meh Manggi nyakup jerita. Tenyo enda meh munyi tenyo nyau nangi meh iya nya tadi. Nyau takut meh iya ninga jaku ka ngelaban enggai nyadi laban udah dipasung orang udah ditanchang orang semua. Nadai ulih mindah agi. Lebuh manggi aka titi Bujang Jeletu Tawang ninga jaku dipansutka Menteri Adi nya tadi. Ukai memain penakut iya. Laban iya nemu pemerinsa diri enti iya dempa jelu engkuli nya. Iya lalu nyabak kenu iya ne te nyabak meh terauh-rauh nyabak tuai meh iya ku kitai dah. Minta kasih ngagai Menteri Adi minta ngelepaska iya. Minta iya enda nyadi nikau ke iya ngagai kandang jelung kulit kin. Iya ngaku penyalah diri ke udah lalu madah diri nya ngesal ati meh iya ke pengawa iya ke udah nya tadi. Nya alai iya lalu minta kasih Menteri Adi enggau bala iya ngidup ke iya. Tang menyako iya nya tadi tak enda didinga ke Menteri Adi. Nya genang baka iya. Tak nadai ampun ngagai orang ka udah ngereja penyalah iya ke balat baka Manggi nya tadi. Enda berapa jauh ari rumah Manggi nya bisi di kandang siti. Kandang nya alai angkah jelung kuli nya. Tuai nya tadi lalu dibai bala sida iya ngagai kandang nya. Lebuh bala sida iya datai dia, lalu niki pagar deka meda gaya jelu nya dalam nyin. Lebuh bala jelu nya ninga munyi orang bisi datai ngagai kandang nya, Semua mua sida perlu begempuru ngagai mua pintu pagar nya lalu bediri dia. Bediri nganti nyangka bisi dagin mensia detibar ke tauka ditikau ngagai sida iya ke dalam kandang kin. Jai bendar gama jelu engkuli nya tambah ga kurus laban enda chukup makai deh. Bulu rekung sida iya ngenjem diri baka bulu landak. Mata sida iya mirah baka buah kundung mansau. Lalu kukut sida iya tadi rangap-rangap sedia deka nyuap dagin mensia. Gamal sida nya ti enda kurus tentu besai tang sida nya bangat kurus endar. Nyau baka tubuh sida nya tadi tak kulit aja ke bedau gaya iya ngelamun isi sida iya. Menteri Adi lalu ngasuh bala iya nikau ke manggi aka titi jeletung tawang nya ke dalam kandang kuli. Nama agi deh bala jelu nya tadi meda mensia bisi ditikau ke orang kiya. Sida lalu berebut nangkap iya. Nadai meh sida iya ngelala nya orang ke ditikau ke nya tadi tak orang ke endang nupi sida iya ngelama tu. Nya meh ku jerita udah nya tadi bala engkuli nya begigit beketup bekuyas ke tubuh manggi nya tadi tak lalu dempa sida iya kemaya nya. Tak sekejap mata aja bala jelu nya tadi bempa ke iya. Nama da tak lalu mati meh tudah manggi nya tadi aka titi jelatung tawang nya tak lesap di darah iya sebelah tanah nya tadi. Nadai agi abis dedilat bala jelu anang agi isi iya. Nya meh baka pemarai iya baka pemarai bala orang bukai iya ke udah dibunuh iya ngelama tu. Aa udah nya Menteri Adi lalu mai bala iya nangkap bala engkuli nya tang pengawa ke deka dikereja sida nya endang amat tusah bendar. Agi pan bala engkuli nya gawa endar laban sida iya baru udah berebut ke tubuh manggi aka tali jeletong tawang nya tadi. Tubuh iya enda chukup dempa jelu engkuli nya. Agi ka sida iya ngiga dagin tang nyin nadai agi siku mensia nya tadi. Dempa sida atas sekejap mata manggi yang tadi dempa sida iya. Bisi sekeda iya kelaun ge tadi enda ampit kenu ku jerita laban kelalu mangah bala ke bukai nya tadi. Nadai begalau pangan diri kitai nemu berunding ke nya lapar ke nya deh. Sida kena ampit nya tadi ketegal laban kurus alah pengering laban pangan. Bisi sekeda ketegal laban agi biak lalu apin chukup pengering belaban enggau orang ke tuai agi. Taja pen bala engkuli nya ngemangah nya mimit pen enda ga menteri adi enggau bala iya takut ke bala jelu nya tadi. Sida iya lalu tama ke dalam kandang nya. Genap iku sida iya sama ngedar ke pemalu. Megai tali lalu nan ke badal. Lebuh bala engkuli meda mensia ngemayuh nya tama ke dalam kandang sida perlu begau neh berebut deka nangkap ka makai mensia ke masuk nya tadi. Tang deh menteri adi enggau bala iya bangat sikal, sida lalu nyintak rekung jelu iya enggau tali. Barang kuli ke bisi ngelaban sida lalu dipalu ba pala. Sebarang ke mengkasak lalu ditanchang ba kaki. Udah nya lalu disimpan dalam badal. Udah abis semua bala jelu nya tadi ditangkap sida iya nya baru bala tadi lalu pulai ngagai tebing Danau Alai. Tang lebuh sida nerantu jalai, sida iya lalu ditegah bala manuk sabung manggi tu tadi laban udah munuh tuai sida iya. Meda baka nya dia Menteri Adi lalu ngasuh Bujang Ilang Lasun ulup tutup taun tadi ngibun bala engkuli dalam badal iya empu enggau bala iya ke bukai nya lalu belaban enggau munsuh. Nyau kelama sida manuk sabung niang manggi pan nyau ga alah nyu nadai agi. Bisi nya parai, bisi nya rari enda tetan kediri agi. Barang ke enda terari kediri nya tadi abis teterap abis tetingkap lalu ditebak tanah entunsang. Dia menteri adi lalu malu malu sida iya ngok malu. Nama deh tak Tak lus magang semua bala nembiak bujang belatung tawang nya tadi. Udah sida tembu belaban enggau munsuh sida iya pan lalu mulai kediri ngagai palan ke alai sida ka ninga ke kaban kuli nya tadi. Lebuh sida datai dia. Tang nadai siku agi lalu Bujang Ilang Lasun pan nadai ga dipeda sida iya. Ilang Lasun tu kai enda dasuh menteri adi jaga deh ngemata ke jelung kuli nya. Ooh parai mih tu udah pia ku sida. Parai dempa bala engkuli nya. Menteri adi lalu mai bala iya ngiga engkuli nya tadi. Iya penyau ringat bendar ga meda Bujang Ilang Lasun nya udah parai. Terubah iya ka baka ke ngeransi nya tadi lalu deka munuh sida jelu nya. Udah nya baru iya tingat kediri dasuh buga tuai kelia mai engkuli nya pulai idup-idup. Nya alai udah nya tadi nama enda nyadi mih ngeransi Menteri Adi tu tadi. Lalu enda mega iya nya ka munuh jelu engkuli nya tadi. Sekali tu pedis bendar sida iya ngiga jelu nya dalam babas. Laban sida iya nya udah lepas udah pepar sebelah menua nya dia. Tang enda ke sida ira ari jauh laban udah pedis bekau ke dipalu lebuh sida iya ke ditangkap dalam kandang dulu agi ari nya. Ok nya alai uhh bala mayuh ba tusun ti ke 13 tu kitai ngetu ditu. Lalu ba tusun ke 14 nyin kitai ka ninga ulih enda Menteri Adi enggau bala iya ngiga engkuli ke udah lepas nya tadi. Nganti kitai betemu baru, ku meri selamat beserara terima kasih ngagai bala mayuh ke udah ninga ka ensera Menteri Adi tu naka tusun ti ke 13 kali tu. Au, mupuk dulu aku. Bye bye.